Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ Донбасран тарса килнисене концерт кӑтартрӗ. Ушкӑн Вегӑпа Мечта санаторисенче пулчӗ. Тӑван тӑрӑхне пӑрахса кайма тивнисене уяв самантлӑха та пулин кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме пулӑшасса шанаҫҫӗ артистсем. Валентина Макарова Чӑваш Ене уйӑх пуҫламӑшӗнче Мариупольтен куҫса килнӗ. Халӗ майӗпен мирлӗ пурнӑҫа хӑнӑхать. Ку таранччен курман-илтмен илемлӗ юрӑ-ташӑ ҫав тери илӗртет. Тӳссе ирттернӗ терт-нуша та вӑхӑтлӑх манӑҫать терӗ. Унӑн хваттерне йӑлтах аркатнӑ, хӑй те аран ҫӑлӑнса юлнӑ. Темиҫе эрне путвалсенче тата чиркӳре пурӑннӑ. Авӑн уйӑхӗнче Валентина Ефимовна 83 тултарать. Ҫуралнӑ кунне ҫывӑх ҫыннисемпе кӗтсе илессе шанать. Юлашки вӑхӑтра вӗсемпе ҫыхӑну ҫухатнӑ. Ват ҫын Мускавра пурӑнакан Марина Крылова хресна хӗрне шырать. Ун урлӑ Казахстанта тӗпленнӗ тӑван хӗрӗ патне куҫса каясшӑн. Халӗ Валентина Макаровӑна Мечта санаторине вырнаҫтарнӑ. Унпа пӗрле Донбасри тепӗр 44 ҫын кунтах вӑхӑтлӑх кил тупнӑ. Ҫав шутра вунӑ ача. Артистсем Украинӑран куҫса килнисем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Сӑмах май, кунта сывлӑхне ҫирӗплетекенсем те концерт курма хапӑл турӗҫ. Эпир ӗнтӗ концерт программине вӗсем хӑй ҫак йывӑр вӑхӑтра вӑрҫӑ ҫинчен манса пирӗнпе пӗрле савӑнччӑр тесе турӑмӑр. Хамӑра та кӑштах йывӑртарах пек туйӑнчӗ пӗрремӗш юрӑсенче, ташӑсенче вӗсен умӗнче хамӑр культурӑна, хамӑрӑн ташӑсене кӑтартма. Анчах та малалла концерт пынӑ-ҫемӗн вӗсен хавхаланса алӑ ҫупса пире кӗтсе илни, пирӗнпе пӗрле вырӑс юррисене юрланинченех пире паллӑ пулчӗ, вӗсем пире питӗ ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та концерта малалла ирттерме хамӑра та ҫӑмӑл пулчӗ. Академи ансамблӗ йӗркеленнӗренпе кӗҫех 100 ҫул ҫитет. Репертуарта чӑваш композиторӗсен хайлавӗсемпе халӑх юррисем, авалхи тата хальхи ташӑсем, хорпа балет артисчӗсем тата музыка оркестрӗ беженецсене куракансем яланах хапӑлласа йышӑнакан номерсене кӑтартрӗҫ. Чӑваш ташшисем кӗртрӗмӗр, вырӑс юррисене те кӗртрӗмӗр, чӑваш юррисене кӗртрӗмӗр. Хамӑрӑн культурӑпа паллаштарас тесе вӗсене хамӑрӑн юрӑ-ташӑсемпе паллаштарас тесе. Ҫавӑнпа та вӗсем концерт пӗтнӗ хыҫҫӑн та эпир вӗсемпе тӗл пулса калаҫма май тупрӑмӑр. Вӗсем пире питӗ нумай ырӑ сӑмахсем каларӗҫ. Юрӑ сӑмаххисене ӑнланмастпӑр пулсассӑн та сирӗн сассӑрсене илтсе, сирӗн ташӑсене курса эпир питӗ савӑнтӑмӑр теҫҫӗ. Мӗнлерех нотӑсем илме пултараҫҫӗ сирӗн артистсем. Музыкӑна ӑнланакан ҫынсем те пур вӗсен хушшинче. Республикӑри ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем те Донбасран куҫса килнисене уяв саманчӗсем парнелеме палӑртаҫҫӗ. Йывӑрлӑхра ҫын нушинчен айккинчен юлманни чи пахи. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Андрей Шоклев.